Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi n ddemma n wass-agi n lexmis, 30 décembre 2021, anda wen-id-nqeddem kan akka, mebla ma nṭewwel, kra n wawal ɣef temlilit i d-yellan ass-akini deg uxxam unṣib n la JSK, neɣ la Jeunesse Sportive de Kabylie, tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, d timlilit n les actionnaires, donc xedmen une assemblée générale ordinaire, anda akka d-tettwalim di ttṣawra-kini, anda-kini ad twalim ttṣawra-kini, ffɣent-d rebɛa ttṣwirat ɣef temlilit-akini, akka i d-tettwalim les actionnaires ɣef anejmuɛ-akini, yettbin-d belli yessegri-t uselway n la JSK, Mass Yazid Yarican. Ɣer tama-nnes yettbin-d Mass Ǧaɛfer Ayt Mulud, donc d aselway n CSA, neɣ le club sportif amateur. Rebɛa ttṣawer i d-yeffɣen kan ɣef unejmuɛ-akini. D rebɛa ttṣawer anda akka tettwalim, llan les actionnaires yettwassnen, llan wid udmawen-nsen i tikkelt tamezwarut balak i ten-id-ndikuvri, nezmer même ad nconfondi yiwen avec l'huissier de justice, xaṭer iḥḍer-d l'huissier de justice, akked diɣenni iḥḍer-d un commissaire aux comptes. D acu kan, nwala ccyux yekka-d, iḥḍer-d, akka d-tettwalim, ad ɛiwdeɣ ad d-sɛeddiɣ ttṣawra-kini i tikkelt nniḍen. Donc Mass Ccyux, akka tettwalim-t-id d amezwar ar tama-yakini, yekka-d Nassim Ben Abderrahman, yekka-d Ali Bouzid, neɣ Abdellah Bouzid, akk Racid Azwaw, akk diɣenni, akka tettwalim, ula d Crif Mellal, akka tettwalim, nesmeɣred un peu la photo, netta akked Nassim Ben Abderrahman, le directeur général aqdim n la JSK, akked Crif Mellal, i tettwalim dakini. Donc, rebɛa ttṣawer i d-tessufeɣ terbaɛt la JSK ɣef unejmuɛ-akini, ulac ayen nniḍen, imahat udmawen i d-ibanen nwala ur wwiḍen ara 15, ad yili llan wid iɣaben, neɣ imahat fkan-d les procurations bac ad bedden tama neɣ tama ɣef wayen i f ara d-awin. D acu kan, umbeɛd setbeɛen-d ttṣawra-kini s yiwen le communiqué, le communiqué i d-isfehmen d acu i d-yeḍran di temlilit-akini. Ma tebɣam ad t-id-nesɛeddi akka lwaḥid, ad t-id-nɣer s lwaḥid, u ad d-nessefhem d acu i d-nnan. Nnan-d belli anejmuɛ-akini ordinaire les actionnaires, la SSPA JSK, yeḍra-d ass-akini deg uxxam unṣib n la JSK, seddaw uselway Mass Yazid Yarican, u iḥḍer-d le commissaire aux comptes akked l'huissier de justice. Yenna-d lxedma yakini neɣ leqdic-agi i d-yellan, la session ordinaire akini, wwin-d ɣef useyyer n useggas, useyyer n la gestion, akked diɣenni rrabul n tedrimt, financier, deg useggas akini iɛeddan, 2020. Yerna yenna le communiqué-akini, neɣ ulɣu-akini, yenna-d belli l'Assemblée Générale, wid d-iḥedṛen, qeblen les comptes sociaux n 2020, d acu, xedmen-d des réserves, lmeɛna-s ur qbilen ara, ur yeqbil ara, donc l'Assemblée Générale teqbel les comptes sociaux, meɛna s les réserves i d-yexdem le commissaire aux comptes, ara walin deg unejmuɛ i d-iteddun. Syin ɣer-s, ifuk le communiqué s wawal-akini, anda d-nnan belli lḥala n tedrimt n tkebbanit la JSK, neɣ la SSPA JSK, attan ḥercawet, précaire, txuṣ, u tenna-d diɣen, nenna-d le communiqué-akini belli ilaq ad d-ilint des décisions de redressement urgentes. U taggara diɣenni le bulɣu-yakini, nnan-d belli l'Assemblée Générale akini, les actionnaires, umbeɛd imi walan tfuk lɛuhda-nni n le commissaire aux comptes yellan uqbel, xeyyren-d neɣ désignen-d un nouveau, donc un nouveau commissaire aux comptes pour la période 2021 à 2023. Lmeɛna-s ɣef teɣzi n 3 snin. Akka i d-ittili pour les associations, 3 ans, zemren ad renouvelin aseggas, akken zemren ad beddlen akken walan les associations neɣ les sociétés, akkagi i xeddmen di lqanun. Donc voilà, yettbin-d am akken ur d-fkan ara aṭas les éléments bac ad ten-fehmen les supporters n la JSK, ur d-nnan ara akkit d acu, y a pas de détail, ixuṣṣ le détail, ur d-nnan ara acḥal yennejmaɛen, acḥal i d-yewwin les procurations, i d-yefkan les procurations, ma llant les procurations, diɣenni imi d-yella le vote-nni, anwi iqeblen, anwi yugin, d wikini akkit, amer d lebɣi ad d-inin, xas ur d-qqaren ara ismawen, mais ad d-inin le nombre, amer d lebɣi plus de détails, ulac fell-as, c'est une société, kulci ileḥḥu s lqanun, kulci ileḥḥu suivant les statuts, surtout imi ara yili l'OCI, imi ara yili un commissaire aux comptes, donc timsal-akini, normalement, amer d lebɣi ad d-fken, au lieu ad tt-yewqeɛ tura, déjà di les réseaux sociaux, kul yiwen amek i yefhem tilufa, kul yiwen, surtout ayen yeɛnan idrimen, kul yiwen amek i tt-ittekspliki, yiwet tama tettekspliki akka, tayeḍ tettekspliki akka, anda ṣṣeḥ, alors que yezmer ad d-yeffeɣ ṣṣeḥ, ad d-inin exactement d acu i yeḍran, pour, ad s-tiniḍ yiwen les comptes sociaux, d acu i lmeɛna-s, amer d lebɣi ad d-yetbeɛ une explication, une petite explication, u diɣenni ad d-ilin les détails, akka i wen-nniɣ, acḥal les actionnaires yennejmaɛen, acḥal i d-yefkan les procurations, acḥal i iɣaben, umbeɛd imi votin ɣef les comptes sociaux-yakini, acḥal i iqeblen, acḥal ur yeqbilen ara, leḥwayeǧ-akini, amer d lebɣi ad tent-id-fken, balak ad tent-id-awin ar zdat, au lieu ad d-yebdu lehdur déjà di les réseaux sociaux, anta snat trebbuyaɛ, kul yiwet tettawi akken twala nettat, akken tebɣa. Donc, diɣenni, d ayen ara d-yeǧǧen, xas akka tettbin-d la société tleḥḥu s lqanun, tleḥḥu suivant des règles bien établies, kul yiwen yettrespekti le rôle-ines, kul yiwen yeqqim deg umkan-is, d'ailleurs nwala, kul yiwen irespekti wayeḍ, obligé ad irespekti wayeḍ, xaṭer c'est une société, c'est des règles, et cetera. Mais diɣenni, les précisions akini ad tessiweḍ ula d imsebɣiyen, les supporters, ula d nutni, kul yiwen ad yeṭṭef di lḥedd-is, ur yettbeddil ara lehḍra, neɣ ad yettak les lectures i yebɣa. Yiwen yebɣa-tt akkagi, wayeḍ yebɣa-tt akka, yiwen ad ak-yini, ah, wihna qeblen-as akka, wihna qeblen-as akka, wihna ad as-yini, ala, au contraire, ur s-qbilen ara aya, et cetera, et cetera. Tfehmem à peu près d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ mebla ma ṭewleɣ fell-awen. Donc, voilà d acu i d-yellan ass-akini, la réunion, neɣ mačči la réunion, c'est une assemblée générale ordinaire. Imi ahat ad d-tili une autre assemblée générale nniḍen, balak extraordinaire, anda ad d-inin, ad d-awin imahat ɣef les réserves-agi. D acu d les réserves-agi-ni? Ay xaṭer imi ara ilint les réserves, meɛna-s yella weɣbel, yella un problème, yella uɛekkiṛ, neɣ semmiwet-as s teqbaylit akken wen-yeɛǧeb, ça veut dire il y a problème. Voilà. Donc, d waki kan i nezmer ad t-id-nini dans l'immédiat. Tura nerju akka, bien sûr, yiwen wass yumayen ad bdun ad d-sseffɣen lehdur, akka, des confidences, les actionnaires, kul yiwen d acu ad d-yini, kul yiwen amek ara d-yeḥku, ad d-ilin les lives diɣenni, anda kul yiwen ad d-yini amek i iwala, imi ahat les actionnaires akini ad d-awin awal ula d nutni ɣef wayen i d-yeḍran. Le communiqué n la JSK, il est avare de précision. Je suis désolé ad t-id-iniɣ. Nnan-d l'essentiel kan, ɛla kulli ḥal d lḥeqq-nsen, nnan-d l'essentiel, mais amer lebɣi les petits détails-nni, d lɛali ad ten-id-inin, ulac fell-as, ulac d acu ixeṣren fell-asen, mais l'opinion publique ad tẓer exactement d acu, amek i tɛedda, l'essentiel tɛedda akken iwata, nwala, ur rziɣ ara ṣṣbeḥ akkin bac ad waliɣ dinna deg umkan, axaṭer yeṭṭef-iyi ccɣel anda nniḍen, yeɣli-yi-d à titre privé anda nniḍen, mais mi d-qqleɣ tameddit ɛeddaɣ-d syenna, ufiɣ-d lḥala terked, kulci iɛedda akken iwata, ulac iɣeblan, ilaq ad tkemmel akkagi, timsal ad ferrunt s nniḍam, s lqanun, s le respect, ilaq akkagi ara tkemmel, umbeɛd la JSK, ncallah ad d-terfed iman-is, ad d-terfed ama d la société, ama d tarbaɛt n la JSK ara yuraren, akken teẓram, gar-aneɣ kra n wussan, nettat akked Lmuludya n Wehran, dakini deg unnar umenzu n novembre. Ncallah ad terbeḥ timlilit-akini, ad nuɣal ar wayakini umbeɛd. Surfet-iyi ma ṭewleɣ fell-awen, azal n 11 n dqayeq-ayakini i heddreɣ ɣef le sujet-akini, c'est très important, c'est pour l'histoire, belli, voilà, tennejmaɛ ass-akini, donc, tennejmaɛ l'Assemblée Générale des actionnaires, xas ur d-ḥdiren ara akkit, imi ahat ad d-yili plus de détails, d-inin acu ɣef ur d-ḥdiren ara akkit, neɣ ma yella ur d-banen ara di ttṣawer akini, rebɛa ttṣawer, rebɛa ttṣawer i d-tessufeɣ la communication n la JSK ɣef unejmuɛ akini, balak ar zdat ad d-fken plus de détails. Voilà, d aken-ǧǧeɣ dɣa s ttṣawer akini, ur nini ǧǧa-ken di lxir d lehna, ar tufat.